Awa, musiɓɓe, haray jentoɗen kadi fayin kañum Ceerno Mamadou Ba, e mo waɗanɗen ɗo compte rendu e ɗemngal Pulaar, ko feƴƴi kon e o dimanche 3 juillet 2022 Accra, ko humodi e affaire o CEDEAO, e ɗi peyiji tati, ko innete leyɗe tati, ɗum ko Mali, Burkina e Guinée. Haray jentite fota faamon. En weltanike ɗo non kadi Mamadou Boussouliou e Diallo, l'enfant de Télimélé, wonɗo wallitaade kadi fota e fii ɗi audioji no waɗira e vidéo. Mi salminii on fow, mi landike si hiɗon e jam ka dimanche 3 juillet 2022 e Conakry ɗo. Haray sommet CEDEAO on e Accra, Ghana, haray huis clos on woɗɗike e juuɗe chef d'État ɓen. Haray yeru ko ɓe fottani ton kon taw, e kamɓe chef d'État ɓen, ɓe fottani e président Guinée Bissau on, Umaru Sissoco Embaló, on ɗo waɗaama président en exercice CEDEAO. O remplaci mo Ghana on. Hari ko mo Ghana on, Nana Akufo-Addo wonno président CEDEAO. Maintenant on ɗo mandat makko lanni, e président Bissau on, Umaru Sissoco Embaló, on ɗo lontinaama, on ɗo wattaama président en exercice de la CEDEAO. Jooni, e CEDEAO ko e juuɗe Umaru Sissoco Embaló, président Bissau on woni. Haray ɗimmun ɗum, e Gambie kadi, e waɗaama président commission. Ɗon anndi Jean-Claude Brou, président commission, hari ko mo Côte d'Ivoire. On ɗon kadi mandat makko lanni, on ɗon sansaama. Jooni ko Gambienjo, ka Adama Barrow, ko on ɗon waɗa président de la commission ka CEDEAO. Jooni ni programme ji CEDEAO on, ko Gambie e Guinée Bissau jogi programme ji ɗin. Haray mi feƴƴinana on o information ko yalti ɗo kenenti. En attendant ɗo yo chef d'État ɓen ka CEDEAO, ɓe gayni réunion on, ɓe gayni e huis clos ko ɓe wonno kon. Décision ji yel ko yalti kon, mi feƴƴinana on ɗin ɗon kenenti. Haa tuma ɓe waɗi communiqué officiel ka CEDEAO wo, on tuma e explica non ko on no feƴƴiri. Mais pour le moment, ko quatre information yalti e huis clos ko chef d'État ɓe waɗi kon. Information arano, ɓe ittani Mali e sanction on. Ɓe ittani Mali sanction on, e ɓe jaɓani ɓe chronogramme ko ɓe waɗi kon, kono hiɓe exige, kamɓe CEDEAO, e ko ɓe respecte charte transition on. Charte transition on no waɗi, membre de gouvernement on e membre de junte on, hay gooto yaltata wona candidat. Ko ɓe respecte ɗum ɗon. Maintenant, ɗiɗaɓun ɗum, Burkina Faso. Burkina Faso, ɓe proposani kamɓe CEDEAO Burkina Faso e transition mo 2 ans, mo 24 mois, à partir de mois de juillet. À partir de mois de juillet ndu lewru ndu wonɗen ɗo, 2 ans o woni fuɗɗaade. Ɗum ko Burkina Faso. Maintenant, e tataɓun ɗum, ko Guinée Conakry. Guinée Conakry, ɓe rejetti 36 mois ko CNRD on proposi kon. Donc hannde e porte-parole gouvernement o wi'i ko 36 mois, ɓe fuɗɗike déjà 36 mois. CEDEAO rejetti on 36 mois, ɓe ni ɓe ƴettata on 36 mois. Kamɓe CEDEAO fayin, e fii la Guinée, ɓe inni ɓe nomay médiateur jo goo. Ɓa médiateur jo Ibnu Sambas, on ɗon haala ɗuuɗi e hoore makko, haray ɓe nomay goɗɗo goo o ara fii wonugol médiateur Guinée Conakry. Haray nayi on, e président en exercice CEDEAO, o mo Ghana iwi, jooni ko mo Bissau, Umaru Sissoco Embaló, ko on ɗo woni e président en exercice CEDEAO. Haray ko ɗum ɗo men humpiti taw ɗo yo communiqué officiel o waɗeede ka CEDEAO. Ɓe waɗay communiqué officiel. Jooni si ɓe waɗi communiqué officiel, on tuma en humpitoto ko ɓuri ni. Haray ko ɗiɗo mi faalano ɓuccande yimɓe ɓen, fii yimɓe anndu ko ɗum fewndi ka sommet CEDEAO to. Merci beaucoup.